Memme Kalju peatreener Marko Kristal 6-0 võit tänaselt Viljandist. Toob ilmselt naeratuse näole küll. Ja, toob küll muidugi, et kui sa 6-0 võidad, siis on pat mitte naerat. Eelmisel nädalal Leegioni vastu 1-2 kaotus tegite omad järeldused, muutsite päris palju algkoosseisust ka. Kui palju oli sünnitud, kui palju oli taktikaline? No ütleme nii, et jah, et see, kui mäng ebaõnnestub, siis nagu Leegioni vastu oli, siis peab mingid järeldused tegema sellest ja nagu näha, siis meeskond tegi sellest nagu väga head järeldused. Et kõik see, mis oli puudu nagu eelmine mäng, täideti täna filigraanselt ära. Täna tippu ründana tegutses alguses Igor Subbotin, hiljem vahetsust Evgeni Demidov. Nii-öelda paberitega ründajat ei olnud täna isegi kaasas ühtegi siin, et mis seisus nemad on? Paberid ei mängi, mängivad mängijad, nii et selles suhtes jah. Seis on, ütleme nii, et optimistlik. Optimistlik selles mõttes, et järgmisel nädalal, kui ootamas Levadia ja Flora, siis võiks keegi tagasi olla? Ma arvan, et ongi, mitte ei võiks, vaid ongi. Nüüd rasked mängud tulekul. Kas täna nähtu pakub ka mingil määral sellist rahulolu või kindlust, et natuke on seis parem? Jah, just pärast seda nagu halba kaotust, mis meil all oli, et selles mõttes on hea näha, et meeskond reageeris sellele ja tegi need asju, mida on vaja väljakul teha ja ma arvan, et see annab neile selleks suhtes väga palju enesekindlust juurde, et nagu näha, saab selle põhjal resultaatud. Aitäh ja edu! Okay.